Ah, iko malah rumah makan. Mereknyo Bareh Solok. Masakannyo pasti mantap. Ah, ndak baitu doh. Ah, beko den pasan ayam panggang sikua. Iyo malah. Oh, Ni. Ni. Iyo, Da. Pasan ayam panggang sikua, yo. Kalau sikua, maha haragonyo tu mah. Den ndak paralu harago. Walaupun samaha-mahanyo, nan pantiang ayam panggang sikua harus tasadio di siko. Yo, Ni? Jadi, malah. Ah, jadi. Itu doh, buang aia ketek, Mas, ko deh. Di balakang, luruih se, belok ka kida saketek. Indak jauah? Indak, dakeknyo. Ah, jadi malah. Kok lah salasai uni ayam tu, uni latak sini meja tu. Ini, ambo duduak sinan. Jadi, malah. Pas bana. Hebat rumah makan ko yo. Tahu se kalau paruik awak lapa. Alah ado ayam, ado samba, cukuik-cukuik. Ondeh. Masonyo untuak makan ni mah. Ai, baunyo harum lai. Gadang ayam lai. Usai, kuah. Serius ko? Wes, nasi angek lah tu. Ondeh. Ko yo dimakan dah. Ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam mak tadi mah? Tu di meja. Hah? Pokoknyo makan urang tu? Ndak kawan Uda tu. Kawan di ma tu? Ai. Baa kok ang makan ayam den? Hehe, baa ko? Urang punyo namo mah. Sia namo ang? Cabiak. Oh, Petra. Baa kok ang makan ayam den? Hah? Baa kok ang makan? Ang patah sayoknyo, den patah tangan ang. Ang gigik pahonyo, den kunyah paho ang. Ang gigik kapalonyo, den gigik kapalo ang. Lai mangarati ang tu? Lamak-lamak sajo. Indak bisa. Baa kok indak bisa? Kalau den jilek ikuanyo. Hah? Baa? Ni, pasan sajo ciek lai ni. Payah urusan urang gilo. Talok jilek ikua tu.